Governu la hapara programa Bolsa da Mãe, maibé taka mak Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores afirma, nonu governu deside hapara programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun, tanba kustu boot liu. Informasaun seidauk, Bolsa da Mãe kondisionál ne'e desde 2008. Bolsa da Mãe eziste 2008. Bolsa da Mãe kondisionál ou Bolsa da Família. Tanba ne'e programa ida-ne'e Brazíl nian, depois Timor, adota, tanba ita haree ba ita-nia família ne'ebé presiza duni atu apoiu sira-nia oan eskola. Família mak ida-ne'ebé. Ha'u hanoin família, família vulneravel mak inan fali. Inan sira kbiit lee oan na'in-lima, na'in-haat, na'in-lima. Ida fila fali inan abandona. Bolsa da Mãe Jerasaun Foun eziste em 2003, 2002, 2003. 2000, deskulpa, 2022, 23. Tanba ne'e nonu governu tanba ita haree ba nia kustu ne'e boot la hanesan, depois ema hotu, hanesan, osan ida Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Entaun ami haree ba kustu ne'e boot. Ami dehan labele, entaun ami molok atu simu osan ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, tanba Bolsa da Mãe. Na'in-tolu, na'in-tolu mak simu, ne'ebé selu SMS. Bolsa da Mãe orsamentu agora, SB 8, SMP, SMR, Enkuantu ba programa Bolsa da Mãe, ba família kbiit-laek ne'ebé oan eskola iha nivel primária, kada fulan simu $8, pré-sekundáriu $9, sekundáriu $10, no ba defisiénsia $5. Ministra reforsa, ba benefisiáriu Bolsa da Mãe ne'ebé ladún ativu eskola no valór la di'ak, governu sei ko'a sira-nia osan. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.